Nakabantay lata ti DSWD kan DPWH Cordillera iti epekto ti bagyo iti rehiyon. 20 ket 2 a pamilya ti naapektaran iti bagyo nga impaayan ti DSWD iti tulong. Detalye ipaay ni Jezreel Kate Lapizar. Naka-full alert ti Department of Social Welfare and Development Cordillera kan Department of Public Works and Highways Cordillera tapno may pasigurado ti madagdagos apan nagresponde kadagiti maapektaran ti bagyo iti rehiyon. Maibasar iti datos ti DSWD car iti kalman iti alauna ti malam, dumanonan iti 20 ket 2 a pamilya abukbuklen ti 70 ket maysa nga individual ti apektado ti malapos a bagyo a Luis ken ti habagat. Innam a pamilya ti manipod ti bagyo, bayat asa nga 10 ket innam ijay Benguet. Talumot a babbalay ti partially damaged, duha iti bagyo ken maysa ijay Benguet. Nakasagana latta dagiti food packs ken daduma pay a relief supplies ang nakapreposition iti nagduduma a probinsya para iti dagos apan nakaiwaras dagitoy kadagiti pamilya ang maapektaran ti panaglayos. Panagregaay ti daga ken daduma pay nga epekto ti dakes a panawon. Makiko-koordinar met ti ahensya kadagiti LGU ken disaster response agencies tapno mapapartak ti panangipaay ti ayuda kadagiti evacuee ken daduma pay nga agkasapulan. Nakahanda ang DSWD na marami tayong available food packs, naka-preposition din ang mga ito sa iba't ibang provinces. Pinapaalalahanan natin ang ating mga kababayan na makinig sa abiso ng ating mga local officials, lalong-lalo na sa kanilang mga barangay officials, local government officials, kasi sila ang nakakaalam kung nasa panganib na yung kanilang lugar. Kabayatan na agtultuloy ti clearing operations ti DPWH car kadagiti National Road an apektaran ti landslide. Rockfall ken daduma pay nga intunda ti napigsa at tudo. Manipod iti kaudyan a datos da idi kalman ti alas 3 ti malam, dimanonen iti 173 ti apektado a road section iti rehiyon. 170 ditoy ti intunda ti panagregaay ti daga. Limamat ti nailista a road closure, ngum nalukatanan ti kalsada iti Lower Kalinga kan Tawang Ambyong Road kalpasan ti clearing operation. Kailangan nga take ti extra precaution. Tatanga bulan iso ti pinaka-peak ti landslides tatanga bulan. Kan numabalin numabalin nga agala tayo ti gubag, abalin nga agala tayo tapno in case na may stranded tayo ti dalan, antayo nga makasubli at least prepared tayo. Naka-deploy dagiti maintenance crew kan heavy equipment tapno maisubli ti gunay ti trapiko kan maipasigurado ti kinatalged dagiti motorista nang runa kadagiti kang runaan ang kalsada ti Benguet kan daduma pa sa rehiyon ang nakapasar ti panagregaay ti daga kan panagtinag ti batbato. Nagpalagipmet dagiti ahensya iti publiko nga agtalinaed a nasipot kan dungeg kadagiti pakdaar ti lokal nga otoridad. Liklikan ti agbiyahe kadagiti lugar nga addaan ti pangta ti landslide kan panaglayus bayat nga agtultuloy ti epekto ti bagyo. Jezreel Kate Lapizar para iti Pagilian.